Pendant nous dans le programme Tony, les isolants prend micro, monsieur était là, il était dans le coin, il campait côté Bikistal. Et puis, il me descend chez là, VIP, passer maintenant à Tony, à tout ça la pile. Moi, je ça goût. Ouais, musique à jouer. La bave sur moi la pile, mais là, il n'y a pas de sur moi. La peine joy nous prend plaisir. Pas de problème, ça arrête là, la paix fin fait. Mais après le programme, tout le monde a la caille. Après le programme, tout le monde a la caille. Pendant nous arrivons dans Airbnb, nèg yo dit ah, on after party côté Bigista là, on allait nous. On dit ah monsieur, nous sommes boire clair même. On dit si mal l'autre bois, moi monsieur et me saute dans le programme déjà. Comme monsieur est entré dans maman, moi 2 à 3 fois déjà. M'bal passé. Jean Kadia, m'ka on bobot li vinn foure boile. M'di si mal l'autre bois, m'bral sur accrochage, m'pa brale. Gon individu que le lewa à ton à l'aise. Quitte dans la cour. Lewa partner zon a osé. Bon, zon noir si a pas osé. Partner zon noir toujours à fumer. Il gon Dieu doit dire un chapeau paille qu'il a depuis 1900 sous président de l'Empire. Bref. M'pa y avoir Lewa, but ça c'est tempérament. Lewa qui tendait m'a parler de ça. Lewa dit bon, ma cause c'est pas seulement quoi ça. Depuis ma l'autre bois m'a plevé maintenant figu monsieur. Parce que monsieur fréquent, monsieur dit il voyait $50 bon moi. Mal la kay libre manger saucisse, moi sonne mal. Lewa dit là quand on nèg la manger saucisse. Mais c'est pas ça, c'est ouais langue créole là. Comment on fait quand on nèg manger saucisse? On garçon, comment on mange saucisse on nèg? Monsieur dit comme ça. Monsieur dit comme ça, manger saucisse li. M'kachap li kachap $50 pour me faire promotion. Li kachap li $125. Lewa dit depuis ma l'autre bois, faut me caser John monsieur. Me dit ah ouais, ça va ta besoin arriver là. Nous mettons aller mais moi m'pa aller. On y a yo dit allez qui ba ça va faire là mako. Mais comme monsieur te getan dit et moi te getan dit tout, n'importe côté moi m'a t'appelle. Monsieur te dit pas de problème, n'a fait ça n'a faire. Pas jamais minimiser un monde qui mettait l'en face. Ou pas jamais connait qui ça monde nan ka fait. Pas jamais faire la paix ou bien alliance Jean dire. Nous ka faire de loin. On monde gon situation, gon circonstance, gon bagay qui rive ou vivre avec déjà. Même le n'te ka dans souke mais faire la distance. Le m'pa konn si le en bas live là, m'ta remel rele dans live là parce que grand pile bagay m'ba l'expliquer. Oui dem chéri. Grand pile bagay m'ba l'expliquer et des fois gen nèg qui dit m'bagay si on en live là m'a fait rele pour parler. Ça pour dire man ou là m'a pour oui dem tout m'a pour m'pa konn si va parler. Fait share live là ba le wa parce que parti ça m'da remel le wa qui explique. Michel Valéry da mon chéri bon bagay. Toute base là son DMB gars John tout nèg yo là branché net. Et yo gonzan mim là, m'a posté le talè, gonzan mim krele damoul gon valise en bas boile. Ta kou kok li pral bay, li pral nan gagè. On ti valise rose et bleu. Qu'on va être gâté vos photos avant moi. Bon bref. Le roi dit non, depuis ma l'autre bois, m'a cassé John monsieur. Monsieur dit manger saucisse li. Manger saucisse intel, il faut $50. Me dit ah le roi. Les bails là pas bon, les bails là c'est bon pour même monsieur m'a connait, n'a dégagé. Monsieur dit non mon cher, monsieur de respecter mon cher et pas seulement manquer d'égal, manquer tout le monde d'égal. Me dit ben OK pas de problème. M'a changer là tout moi, m'aller. Pendant m'a changer là tout moi m'aller et puis moi parti dans l'autre bord. Me passer m'a la pied dôme
Bon piscine nan m'a pied dom nan mur. Parce que si ou te nan altercation nèg la te di ou te di nèg la frappel, li di la paraît en nous. M'pa camper nan mi temps comme intelligent. Comme on nèg qui kon replier. Si me connais mon côté, soit disant mon nan metel comme adversaire, li là, m'pa kon ki intention. Et puis isolant gon bouteille éclairé, me dit oh, rien là pas éclairé là. Bon m'a lâcher éclairé non même. Isolant dit oh, m'gen éclairé mon cher, isolant gon bouteille éclairé en bas bral, li ban moi me vide dans cop moi, m'bay l'autre nèg yo. Après ça, Biggie Style dit, oh, et par là, je dis, yeah, Biggie Style al pour une bouteille, remis, il pour de ban moi. Je campé, que un Biggie Style n'a pas débouché, ni ça que dans mes isolants n'a pas débouché, mettez le bon pied. Et puis, on a fait tentative pour nous, lui-même ou cas, t'es un partenaire Biggie Style qui dit, ah, ou vient à charbon, et ou vient à flavor, ou bien qui ça, flavor fini, besoin de flavor. Me dit, ah, nous avons flavor là, mais n'oubliez tête. Pour mettre charbon. Monsieur dit, oh, pas de problème, non, on peut charbon oublié, je ne songe santé. Non, fait pas ça. Mais, si élément, gon partenaire qui gon cagoule noir, qui pas déroulé dans la tête. Monsieur gon cagoule dans la tête, il a appuyé non poteau, mais la paix de garder. Je connais monsieur avec lui. Comme c'est dans la base, monsieur, bah, il a fait. C'est nous Airbnb Biggie Style, c'était quand monsieur. Ça veut dire dans fief monsieur. Si je suis base monsieur, je suis fief li. J'aime mon partenaire regarder. J'aime connait qui ça qui arrivé. Et puis me dit ah, il n'a chaud net. So faut me taper monsieur à soya pour tout bail fini. Damo dit non mon cher, pas supposé qu'il bail ça mon cher bagay. Il me dit ah Damo, m'pa t'entendre non ça même. Me dit, monsieur, plusieurs fois, il dit, m'a crasé pour me balle passer. Et effectivement, moi, je campe balle passer vrai. Si ti moun ça, ap dit comme ça, monsieur Massi, si pas quelque chose toujours, m'a crasé avec balle passer, faut me ballon leçon. Monsieur dit, m'a prend poste à pas j'aime. Et n'est pas quelque chose mieux. Comment faire l'OM, ou camper bon passer. Pour lui même, les joueurs me get maman. Les joueurs Massi, si m'a jamais dit rien. Parce que gen nèg, y a pas ni croiser là, après get maman yo tout retirer l'embouche. Moi me get tout 100 fois. C'est l'un vinn dans live, les monsieur vinn ap di comme ça. Oh pas de problème n'a croiser. Kounya me dit ah, m'pa minimiser encore. Kounya les monsieur rive l'autre bois, moi c'est à nèg qui dans base moi seulement la parler. Les suspects. Kounya Léwa comme un demi garçon. Parce que pour moi, Léwa pas garçon même. Léwa comme un demi-garçon. Comme dans le live, je lui dis qu'il fait Léwa battre moi. Léwa comme un demi-garçon, un canon garçon, qui rive, il dit comme ça, il prend le battre l'élément. L'aime garder moi, deux moun maintenant kou, il y a bolot beaucoup, l'aime garder moi, c'est Léwa ensemble à monsieur. Moi, des nègres, ba accolade, à chéri, on ne pas gagné, l'angade qu'on mode, c'est bobo coup, bon enfant, c'est bagaille, nègre fait n'importe 5 minutes, souhait pas passé. Me dit, oh. Me dit, monsieur, ça va pas le voir. Me dit, à qu'est-ce qu'il a, il va pas tenir à monsieur là. Quand il y a les léo à venir côté, me dit, ah, parce qu'on fait loin. Il dit, pour qui ça? Me dit, ah, si j'en finis parler là, j'en finis parler, ou dit pour arriver, ou taper monsieur, si j'en finis parler, monsieur là, camper loin, pas venir côté. Me dit, ah, m'a taper monsieur. Léo qui est en fin de faire l'amour avec ménage, m'de gon partenaire, G qui était devant. Il pas voulu montrer directement, il pral dit monsieur ça. Mais monsieur a pas la isolant juste devant. Kounya monsieur a dit Edgar ça. Pendant le pral dit Edgar ça, moi m'geta senti le wa pral ba écoute là maintenant. Parce que si la dit Edgar ça, Edgar son est vinn faire moral. Pas gen correction encore. M'pa faire monsieur payer ça le dit encore. Kounya monsieur t'a pral vinn sous main, soit te fait l'aller ou bien
L'el ouem, il te gen doit bam calotte parce que des fois l'aime moi vraiment, me camper me bal passer. Il te gen doit mettre dans colette moi tant qu'on poussi. Qu'on y a monsieur al pala isolant, la paix de pala nek base, monsieur camper la pala isolant. Le monsieur a pala isolant, le wali même comme tout est, Cabral dit Edgar ça. Distance pour le fin expliquer et parole. Ou qu'on est clair. Nan rale nou ay cigarette pour le jeter. Li pa gen tan parler, li pa gen tan di Edgar ça. Et puis les nèg yo gade, yo ay dom ka passe. Et puis m'rive, m'tape monsieur le virer et puis ballon faille. Brip! Monsieur tombé. C'est pas bail pour m'tape expliquer, c'est pas parce que te gen bagay bif ou bien whatever. M'bay mission faille. Monsieur tombé, te gon bouteille, m'prend bouteille là. On casse la tête. Bigistal, ralem sur monsieur avec l'autre nèg yo ralem sur monsieur. Monsieur gon petit qui te gen cagoule noir. Yo dit c'est monsieur porte zam. Monsieur a avancé sur moi, me dit base. Pas avancer non. Il dit comment? Me dit depuis avancer n'importe ça prend c'est pas. Comme si m'pa connaît, ou kon nèg ça, ou kon gen friend sou yo, ou kon gen bagay sou yo. Kounya monsieur dit bagay qui ça tel bagay. Me dit non, me dit ou pas avancer. Bigi ça dit à mon cher so fait là, ou mal fait, me dit pas mal fait non. Me dit ou songer. Me te dit monsieur m'a t'appelle. Bigi ça dit à mon cher ou de respecter et là carrément ou mettre aller. Me dit ben OK, m'pa un problème moi pour aller. M'aller, Bigi ça gon l'autre partenaire à Bab, il fait ouvrir barrière. Monsieur ouvre barrière, Bigissa saute dehors, ensemble avec lui. L'homme saute dehors, Bigissa la parlé, il fâché. Il dit à ma comme te respecte. Gardez nos vidéos après. Qui dehors? M'te gon ti mot anglais m'te prendre mes spirit. M'di bro, you know, I do have respect for you. Mais ça, il te dépassé les bornes. M'te voulais classer ça pour ça fini. Parce que si m'pas fait ça, monsieur n'importe les lois, il te ka mettre dans colette moi. Parce que le jour où maman moi plusieurs fois m'ba j'am dit A, m'ba j'am dit B. Quand y a bigi ça sur dehors, il dit ou mettre aller mon cher, ou mettre pour machine ou aller. Nèg moi sorti, nous dit à monsieur en aller. L'em finale, monsieur a dit moun la tirem. Et ça me fait aller pas tant hein. Son avertissement. Nèg yo dit c'est un avertissement yo te bal. L'homme final, monsieur a marché en bas bouche nèg. Oh m'a tiré Marco. Là en bas bouche Fabrice, Iso. Pourquoi Iso gen ba il pas prendre même moun. Oh la bagay. Pendant moi t'es là. Monsieur fin fait théâtre li. Finale. Moi ouais. Après demain monsieur font poste. Li dit comme ça, pendant le campé, on bouteille prendre, yo dit c'est moi qui bat le coup de bouteille. Monsieur, si ou campé de loin ou bien campo ba on coup de bouteille. Si yo dit mais tel qui bon coup de bouteille là, dans qui espace de temps? Est-ce que l'on prend un coup de bouteille là tombe? Ou bien est-ce qu'on prend l'or pour un coup de poing tomber? Comment fait? Ou fait tout le temps ça, moun ap gade yo, partage vidéo, y a dit vide de l'eau sous tête li? Gardez bien monsieur, on moun 6 pieds 5. Gardez si monsieur gen physique pour ta camper pour le gouma avec. Même zanmi là, ça ou bay pour Dieu là, li dit monsieur bat son nèg qui bat col vrai. Gardez physique monsieur avec. Pour monsieur t'a pris un poste gangster, pour le camper devant, pour t'a dit t'a vinn gouma avec. C'est vrai, David a Goliath existé. Non année, non époque. Mais Goliath ça t'a pris victime David. Bon, comme les victimes déjà. Moi, monsieur vient prendre un plaisir, tant que voyez mon écrit, et puis lui même la poste vidéo comme gangster. Ça. La poste vidéo comme gangster, Gomba Mbral vin parler là,
parce que moi, je toujours pas la preuve. Tout ça m'a dit, je toujours mettre en évidence. Tout ça m'a dit, je toujours voulais faire connaissance avec, je toujours voulais faire mon tendre, je toujours voulais faire mon ouais. Monsieur gon l'autre chichi man qui a appuyé qui relè Fredli. Fredli ça fait me garder ça. M'te gen respect pour. M'te gen pile respect pour Fredli. M'pas gen respect pour encore. Jodi a Franco Love font tweet m'apprécie ça le dit a. Même pas de problème à Franco Love. But même gens qui ont un paquet de petits paroles en bas qui parler, qui dit Franco Love 10, Franco Love that, moi c'est comme ça. Fredli, Jean-Baptiste a fait un live. Son nèg me connaît longtemps ça. M'ka dit 2013, 2014 me connaît dans bel plaisir. Me connaît Fredli avant ça. Si me pas tromper. Jodi, moi c'est un paquet d'appels. Mais depuis hier, mon a écrit, mon a tag, moi, mon a fait ceci, mon a fait cela. Fredli fait connaître que yo bat Mako l'hôpital, Mako grave, côté la gade en vidéo. Il dit que, oh, j'aime regarder ba yo là, yo grave. Mais que monsieur me dit, frère, me dit, bon, ou gen numéro téléphone, moi. Soutan don information, soutan de di on bagay. Ou gen numéro téléphone moi. Ou te ka rele pour demander. Monsieur dit moi même m'pa di on bagay comme ça. Pendant ce temps, monsieur dit bal rele Topson. Il rele. Monsieur dit bal rele. Tendez bien. Monsieur son nèg moi kon parle avec. Nous avons qui le Kerlin qui Miami, nous connaissons le côté Kerlin. Moi ouais à Fredli en avril 2020. M'attendais monsieur non live qui dit que il pas gen numéro. Monsieur gen numéro depuis avril 2020, numéro gen États-Unis. Monsieur son nèg qui qu'on a invité dans show. Tandis ça monsieur dit on monde de moi. Mako. Non, ça c'est l'autre là. Vous connaissez tellement fort. Non, je n'ai pas de numéro d'Amako, non. Je n'ai pas de numéro monsieur. Je n'ai numéro monsieur Haïti. Fabrice qui était dans le programme là qui est là. Ok. Vous entendez? Monsieur dit comme ça, il n'y a pas de numéro. Bon, montrez-nous qui j'ai réseaux sociaux fait-il changer. Ça c'est chat moi-même à monsieur. Ça c'est moi-même à Fredli. Regardez le premier texte écrit depuis par contre s'il paraît bien avril si mettez là bas c'est après bon téléphone non petit sale m'écrit à monsieur depuis 19 avril tout ça c'est message moi ma Fredli qu'on écrit mais tout ça c'est message moi ma Fredli. Monsieur dit il pas de numéro de téléphone et tout le monde dit mais ça monsieur dit. Et m'a regardé vidéo, m'a regardé Fredli qui a parlé. Qui dit mes amis, même gen vidéo, je sais pas cool branco. M'a fait nous tendre jodi a le mec monsieur qui ça monsieur dit. Mako. M'pa tempérament ça bro. Non mon cher. On peut même là pour la paix frère pam. M'pa tempérament ça non bro. M'pa tempérament ça bro. M'a regardé vidéo que vous voyez moi, c'est ça me dit. Son fucking vidéo 9 secondes oui bro. C'est vidéo m'a regardé frère chéri. M'a regardé vidéo mais seul ça non c'est que dans vidéo a. Et toi vite. Ba mettre sur bon format pas non parce que on connaît moi son DJ mi. Mako. M'pa tempérament ça bro. Non mon cher. Au contraire moi même. Tendez bien oui. Monsieur qui fin faire live li dit au bat moi. Nan coma. Tendez bien pour est-ce qui ça gagne live
avec green view qu'a fait nèg yo fait. Soit disant nèg me considère comme mon ami pour moi, pour qu'on après les frères. D'ailleurs, déjà qu'on pas de frère, on va petite maman ma papa. Pour ou même encore monsieur, pour ou même encore ou monter live, ou dit ouch pareil la grave, j'aime regarder là. Pour confirmer, pour dire au bat moi, mais journée jodi attendez parole. Ou pas manger nan même. Mako. Mba tempérament ça, bro. Non, mon cher. Au contraire, moi-même là pour la paix, frère Pam. Mba gen tempérament ça, non, bro. Mba gen tempérament ça, bro. Mba gen tempérament ça, bro. M'a regardé vidéo que vous voyez ban moi, c'est samedi. Son fucking vidéo 9 secondes, oui, bro. Ces vidéos, m'a regardé, frère. M'a regardé vidéo, mais seul ça, non cité dans vidéo, non cité dans vidéo, bro. Si m'te besoin, comme si alimenter le frère pas, moi qu'on est bagay là, son bagay qui gen gros enjeu là-dedans. Si m'te besoin alimenter, moi ta pose vidéo, frère chéri. C'est blog, c'est moi même bagay là sur tout, pas connaît. On tape jouer vidéo, on pas jouer, moi jouer pour moi. Yo voyez pour moi jouer pour moi. M'te dans live là, pile moun te ka prendre montrer moun yo et puis l'a jouer. Non, on pas fait ça. Bal 12 mandem vidéo, m'gan pile nek kapri le mandem vidéo, on bagay 9 secondes, m'pa jouer pour moun, m'te ka poster le mako. Ça son premier voice. Ça son premier voice, monsieur voyez ban moi. Monsieur dit li pas qu'on a rien de bagay vidéo pendant moi même non seulement m'te wè vidéo li relèm m'pa répondre parce que j'ai besoin de voir voice note pour montrer tout le monde qui ça grain like café haïtien fait on est soit disant qu'on a pris l'eau frais on est pour pas de problème pour la bon clair pour bon chat nan men ouais qui ça on grain like café ouais qui gentil nèg pour views. Ou est-ce que gentil nègre pour chercher popularité? Gen moun qui font série de bagages juste pour dénigrer l'autre. Moi-même, comme intelligent, je ne peux pas quitter comme si sagesse moi guide plus dans le sens pour me faire silence. Des fois, moun n'a pas une vieille image de vous. Moun n'a profité d'une série de bagages de vous pour vous faire paraître comme bête noire.